Entel Alîmul Hekîm. Kitaba me Kenzur Raxib, Şerha Mînhaca Newewî, kitab kitaba Celalê Mehellî ye, behsa me behsa nîkahê ye. Behsa nîkahê ye ku însanekî. Behsa nîkahê nebêje. Behsa me yekî ku ne misilman be. Erê erê. Û li balê zêdetirî çar pîreka hebin, paşê misilman bibe. Ah. Ew ê ka çawa bike, ew ê ana behsa wan bike. Belê. Îja ew ê rabe ji xwe re çar heva bijbêre û ev ê zêde wî berde. Îja ew ê çawa wan berde, ew ê ana lefzê berdana wî bibêje. Wel îxtiyaru ey elfazu dalletu aleyhî lefzê ku dîlet ser bijartina çar heva dikin ku bêje çi? Îxtertu kî, min te min te ji xwe re îxtiyar kir, bijarte. Ew qerartu nîkahekî ya min qera. Eqrartu nîkahekî. Eqrartu wela a min elîf tine. Elîf tine be wê gavê bi şeddê bixwîne. Qerartu nîkahekî. A min nîkaha te bi cî a yanî min min li cî hişte, min li cî hişte. Min nîkaha te sabit kir, sabit qilmiş kir. Erê min li cî hişte, min li cî hişte. Ew emsektu kî ya min te min te girte ji xwe bi jinanî. Ew sebettu Te kî. da sekinandin berî te nat. A min te girt ya min te sabit kir. Belê. We îraduhum yuş'iru bi enne cemî'e zalike sarîhun. A îrada vanê hanê ku teva aniye Îmam Newewî dide îfadekirin ku temam jî dibin yeke yek kîjan ji wan bêje dibe. We îraduhum îrada fuqaha a. Ha. Ku van lefza warid kirine yuş'iru bi enne cemî'e zalike sarîhun eva te kelîme serahetê ne. A, belê, sarîh e. Kema qalehu Rafi'î, çawa Îmam Rafi'î gotiye, qale, gotiye, Lakînel eqreb, En nêzê baş ev e, en yec'ele qewlehu ixtertukî ew emsektukî min xeyrî te'errudin linnîkahî kînayeten. A ev ya bê ku îşaretê bal nîkahê va bike ema vana bibêje yeterlî ye. Ixtertukî ya emsektukî. Lê? Lakîn me got vana yuş'iru Ew kelîmê ku ixtertukê, eqrartukê, qerrartukê, emsektukê, sebettukê tev serahetî ne. Lakîn el-eqreb en yuc'ele qewlehu en yuc'ele qewluhu ixtertukê, emsektukê ema sadece nebê ixtertu nîkahekê we ya ixtertukê lînnîkahî, emsektukê lînnîkahî ku nebêje min xeyrî tearrudi lînnîkahî be, ev ya kînayetun, kînayetê nîkahê ye, yanî ku te qebûl dikim. Van lefza evê kînayê ne, evê serahetê nînin. Belê. We sekete eleyhî fi'r-rewde, di rewde de sukût kiriye, ne îşaretê bal van nekiriye. Yanî li ser vî awayî sekiniye, negotiye Bê îhtîraz ma gote rafîya wa gote û pasa. Belê. We we misluhu sebbetuki. Eyn weka van kelîmayê sebbetuki jî bibêje. Îxtertuki, emsektuki, sebbetuki jî weka wan e. Yanî ew jî li cem Rafi'î kînayet e ne serîh e. Ne serîh e. Belê. We telaqu îxtiyarun lil mutleqetî. A îja ku telaqê bêje ev ya bijara Evê ku wê ber dide. Yanî tu wê ber dî, tu jê re dibêje çi dibê atlaqtuke mesela. Ew ê ana bêje ji xwe. Li'ennehu Na na wisa na na. We'ttelaqu îxtiyarun lilmutellaqeti. Wexta ku bê ez te berdim, demekî jina min e, min te jin qebûl kiriye ku ez te berdim. Erê. Yanî lefzê telaqê dahî bibêje, ev gotina telaqê jî dahî, ev jî çi ye? Ev jî îxtiyariya ku wê jin qebûl kiriye. Erê jinayî bîye îja wê berd da. Yanî ji min evê ku evê ku berde. Demekî wê jin qebûl dike kî paşê wê berdide. Demek mana wî ev dibe. Ê ji xwe yanî mesela ana evê ku qebûl kir tam ku sebet tu exter tu wan ji wan re qulanmiş kirî. Îja evê ku wan berde îja wê telaqê ji wan re qulanmiş bike ha. Belê. Na na wexta ku bêje min we çara qebûl kirî nika ji xwe ji xwe berdayî ne. Yanî ku îca bî bêje min te berda tune ye. Belê. Îca telaq jî ji bona mutelleqe ye. Li'ennehu inne. Îxtiyara mutelleqe ye ji nîkahê re. Demek yanî pîreka min î loma ku ez te berdim. E, rast e. Pîreka mere nîve mer bêje te te berda tê berdanê. Na. Belê. Li'ennehu innema yuxatabu bi el-menkuhete. Ancak bi telaqê meriv yeka ku di binê nîkaha mer de me pê re xeber dide. فإذا طلق أربعا وقتك بتشار طلاق برده. الطلاق باختيار للمطلقة حقتها لأنه مرك إنما يخاطب به المنكوحة. خطاب بالطلاق خطاب أو بيركاوي بخطاب بيركا خدك. تبشتي طلاق خطاب منكوحة بدمكي اختيارية وش نكاح ركرية الله ما بيها. بلى. فإذا طلق أربعا وقت بردة بتشار طلاقا انقطع نكاحهن. إذا طلق أربعا شار جناب طلاق البردة انقطع نكاحهن بالطلاق. من بالطلاق من الطلاق قطع دماء. وإن دفع الباقيات بالشرع. وإن دفعت الباقيات بالشرع. يعني أبدا بيت طلاق جي بالشريعة يعطي مردانه. نوصا. يعني أزونا يعني أبي كتشاري جيرا دمان بردان وان بالطلاقة چه دبه بردان وان بالشريعة چه نابه اما غير چارش غورا هلاني و پیوا چاره دنه بی طلاق جمع بالشريعة تن بردانه اوصل خوزه بجا. يانا الو efendim دقيقة صبر بك. يعني كلاسكي مغلق شيء يا. بله راسته. دبيكي ولو طلق أربعة شهر بردان doğru mu? Evet. ولو طلق انقطع نكاحهن نكاح ورد بالطلاق شو وإن دفع الباقيات بالشرعي إيه دفع دمن إيه ماي شريعتي شو ديركت المردانه اوتوماتيك من وقتی ما هر چارا وقتی وان هر چارا برده demek ki هر چارا پیرکی بونه. آوان هر چارا شما قبول کریه شما ایدنه نه پیرکی بینا. يعني وقتك من مقول كي كلمات بدا أساس مسألة شفتها. أقول الطلاق واختيار للمطلقة demek جناوية بر. وقتا كنت شار حوا بردا demek ما هر چارا جنوي جن قبول کرنه. وحال ده إذنك إيش كنا؟ أوصل. بله. للظهار بله بله شو شو للظهار والإيلاء بالظهار وإيلاء نايم بردانه فليس باختيار أبنا ما الطلاق واختيار للمطلقة طلاق نكاحه يعني قبول نكاحه أما كل توكا تلسل من وكا بشتا ديامني وياخد بيجا والله أول شار معناه باته هذا نه اختياري نكاحي بله في الأصل. بله فليس باختيار يعني نه اختياري في الأصل. فليس زهار إلى طلاق اختيار نكاحي أما زهار إلى على اختياري نكاحي. بله لأن الزهار محرم حرامه والإلاء جي حلف على الامتناع من الوطء صند خورنا لأن الزهار محرم. بله زهار محرمة حرام دك. والإله حلف صند خورن على الامتناع من الوطء. الامتناع جيلش. وكل منهما كل واحد ذاك زهار إلهي بالأجنبية أليق منه بالمنكوعة. اوانا يعني مرب يكا يكا اجنبي را بيجه daha layıktır يكا نکاح مبزا kaçal saçı يكا كنت نکاح me تشكي إيرانجن ها يعني وانا مبكاره يكا اجنبي را صاب بيجه demek ki نشرت كنت يكا نکاح دارا بيجي آج بروي نکاح olarak nay kabul kirina يعني قلت انا بعد زهار الى غريب را گوتن لایختری کو آمن کو حرا گوتن. جبر بیا ابانا الا کتج جنکی را گوتی اویت بین نکاح تر دیه نای فهم کرنجی. يعني نابا اوكي نابا رد نكاح. بله. والثاني يقول دبيجه هما Tasarrufanin mexsusanin bin nikahi ke telaqi. Gotiye ev deh ev tasarrufatiyê xasê bi nikahê de Ev zîhar û îla, zîhar û îla ew bi xwe jî du tasarrufatên xasê bi nikahê ne, wek çawa telaq xasê bi nikahê. Nikah tune be telaq çêdibe? Na. Yê ku zîhar ku jina wî nîn be, Mêrkê wî bêje nayê me ba te çar, ma bira qende çar balê yanî tu çi jî ya ku diya jina wî nîne bê tu diya min û xwişka min ye were heta êvarê bije tu tişkî jê hasil nabe kî. Belê ev qewlê Sanî wisa gotiye. Belê. Wela yesihu te'lîqu îxtiyarîn wela fesxîn. Yanî bêje ez te îxtiyar dikim ama bi şertekî. Şert mert ya Ez te îxtiyar dikim lê paşê ez te berdim. Filan. Ew sal. Na na wisa na. Tam. Serê mehê were ez ê te îxtiyar bikim. A erê. Ew ev ye te'lîq e. Ya xwe de serê mehê were ez ê nîkaha te fesix bikim. Ha. Yanî bi zemanekî heya nîkaha wî heya zemanekî ez ê fesix bikim. Ya bi fi'lekî, zemanekî, fi'lekî eynî ya zeman ya fi'l. Mesela wat bê. Ke qewlî, ke qewlî în dexelte dare. Eger ku tu werî. În dexeltê dare. În dexeltê dare. Eger ku tu werî. Sebir bike kelîmekî ji te bê. Şu anda nîkaha dixwînî. Ji nav van xeberdanê xwe ku tê kitabê de xeber dî muxatebê te pîrek e. Belê belê. În dexeltê dare. Eger ku tu bikevî malê feqed extertu nîka feqed extertu nîkahekî ew fesextu nîkahekî. Eger tu werî malê min nîkaha te. Bikevî hundir. Bikevî hundir. A bikevî hundir. Ya min nîkaha te qebûl kir ya jî min nîkaha te fesix kir. Eger tu bikevî hundir ez ê nîkaha te min nîkaha te fesix kiriye. Ya bikevî hundir min nîkaha te qebûl kiriye. Her du jî te'lîq in. Ah. Nabe. Welew elleqe telaqe. Eger telaqê te'lîq bike feqîle la yesihhu. Qîle gotiye telaq jî ne sehîh e. Ger telaqê te'lîq neke. Çima? Li'enne telaqe îxtiyarun telaq bi xwe ew jî yanî îxtiyarekî ye û we te'lîqul îxtiyarî mumtenî'un. Me gotiye te'lîqa îxtiyarî mumteni'e nabe. Yanî ku tu ez ulam în dexelte dare feqed feqed telaqtuke. Ez ulam. Îxtiyarî ye, îxtiyarî jî ku bağlanmiş jî duxûla xanî va bike ne caiz. Belê. We sehîh sihetuhu ema telaq dibe. Belê. We sehîh sihetuhu. Belê. Divê di wextê Îmamê Henîfî de yek yek ji pîreka xwe re divê eger tu li ser derenceyê divê tu werî jor tu herî jorê ji tu berdayî û tu werî xorê ji tu berdayî. Hema vêya divê gur xwe derencê de davê xorê. Divê wellahî tu ji Îmamê Henîfî jî divê zanatir î. Te wisa nekira tu ji min de hatî berdanin. Îja ev ya ne di derecê de tê jorê ne tê xorê hema ji wê xwe davê xorê. Belê. Û wesayî sihetû we husûlil îxtiyarî bi telaqî dimniyun. A em bibin yanî bi telaqê îxtiyar ku hasil dibe ev ya açiq nîne maneka dimnî jê tê fehmê. Ji ber viya eger ku Telaqê te'lîq bike zirara wî tune. Dibe yanî a. We yuxteferu fi dimnî. Ev ya qîle ye qey. Na we sehîh dibe. We sehîh sihetuhu. A. Telaq bi te'lîqê dibe. Sehîh e we husûl îxtiyarî bi telaqê dimnî ye. A. Îxtiyar telaqê hasil dibe yê tişkî dimnî ye. Piştî ku dimnî ye yuxteferu fi dimnî ye. Ma la yuxteferu fil musteqilli. Ê ku musteqil e pê ya mesela. Musteqil, musteqil ku ez olam îxtiyar e. Di îxtiyarê de te'lîq nabe. Ixtertu, sebettu, eskentu kê filan evana serîh in. Di vana de te'lîq ne dirust e ama ê telaqê de te'lîq çêbe. Dibe. Welew hesel. Te'lîq ew ka îxtiyariya wî dim. Belê. Welew hesere el îxtiyare fî xemsîn. Bi mesela bibê min min pênc heva ji xwe re bijart. Ha în defe'e men zade. Ev ê zêde tên berdanê. Lê Ew çi? Ê ema gele çar bûn ev ya pênc e. Ve aleyye te'yînu. Ha li cewazê hazel hesrî vê hesranê caiz e. A. إذ يخف به الإبهام. إذ يخف به الإبهام. إبهام بي خفي دبه. بجواز هذا الحس إذ يخف به الإبهام. إبهام بي خف. بيجن؟ وعليه تعيين لأربع من الخمسين. قرأ جبين جا. ومن ولو حصل الاختيار في خمس قوة بينج حبا اشكرا قبولك. تمام. دفع من زاد زيدي بينجا رادب. إيه يعني طبيعي. شما لجواد هذا الحص يبحث بينجا جيدة. شما إذ يخف به خفيف دبي عندك دبي راحت دبي كيم دبي بي الإبام إبام كيم دبي. ده حبينا هاتي شارع. هاتي بينجا. وعليه التعيين. يعني أوجبانا إجا معين لأربعين من الخمسين إجا وتشاري خوش بينجا بجبينة دبي. تمام. ونفقتهن أي الخمس نفقة وانجي. وعليه التعيين ونفقتهن. عطب سر تعييني بقى. وعليه التعيين للأربع وعليه نفقتهن. نعم هذا بينجا جي للسريع حيا ويجي بقتين ها. ونفقتهن أي الخمسين نفقة فهم بينجا جي ليه حتى يختار أربعة منهن حتى تشارة نجبره نفقة بينجا جي ليه. شما لأنهن محبوسات بسبب النكاح. بسبب نكاحي معنى البالي حبس كرينه. نفقه وانجي لسرية كو چارا تعيين كيلو بيضا أو بينجاجي نفقه وراد به. فإن ترك الاختيار اگر بينجا گو و اختيار يعني اختيار چارا نكر حبسه أي ولا حبس كرن إلى أن يختاره حتى قالت بيش بري چاري خو بيش بري بين جنابن. فإن أصر إصرار كر گو يعني از چارا ناش برم عزل بضربين أو السلطان وتعزير بك لخا أو غيره. عزل بضرب أو غيره يا أو ويغزل بك قوتنا جرابة وسائل مما يراه الإمام مما يرى فيه المصلحة الإمام إمام مصلحة الكتابين أو الرابع وتعزير بك. فإن مات قبله يعني هي بري بشبيرة والرابو مر اعتدت حامل به. أبا كوبي بحملة وبكذا عدة أي بوضع الحمل حتى حمله غني. أنا دقيقة مساعدتك. ماني كريم كذا. أظن ماجو فإن مات بينج حوا أو كلو بينج حوا جرا شارب بلي بكرة حكي كو بتشار إجا اختيار ناكا فإن مات قبله بلي كو بشخرا بجبرة مر أي قبل الاختياري اعتدت حامل به أو اعتدت حامل كما عداء أو بيلاكا كجيب حملة أي بوضع الحمل. حامل. اعتدت حامل به. بحملة أخوة أي كما عداء. يعتدد حامل أي حامل بكذا عداء به بوضع حمل. أيه. يعني حتى أو مدي حملاوي هبة هذه جنكيد عدي في ميركي. هذا عدي في ميركي. تمام. إجوازات أشهرين أباكو عدي خون نب. اعتدت حامل به وذات أشهرين إجا. أزولان بلي تمام يعني بيلك أكو نب حملة هذا إجا بمهاوب كذا عدة وتشخب كذا وغير مدخول بها أباكو هي نچیه باله يعني نکاح خدای سری اما نچیه باله او عدوان چقابه بأربعة أشهر وعشرين او چار مهو دی رجا بكمل عدكم وذات أقرائين إجا أباكو بالقراءة بالتمييز بوني بكبق عدان لبمهابة بالأكثر شام قسمي عدهنا سي قسمي آه. بير عدي وفاتي هي. آه. اگر كنا حاملة به حتى دي چار موجده رو جوه نقدر نكرار. بله. اگر عدي وفاتي. تمام. ها بده قسم كي جبيركا يا بتشوكن وياخذ اختيار بنا ناكبن بيت. تمام. اوانا يكاب مهاي. تمام. إجا ما سمه ايوانا سمه اما ببمرن چار مهوده. يعني ذات أشهر يجي أوجي 4 أشهر و10 يوم. بقول كي إيه ذات الأقراء الديوان سمة. Eger ku bibe mirin, yanî mirê wan bimire 4 meh û 10 roj. Tamam. Ez ona wezat û wezat û eqroîn ev ê ku bi quru'a bi temîzbûnê be jî bil ekserî min el eqray. Yanî en. Demek îca ê ku bi heydû bêlmêjiya ye ew esas îddê wan sê cara tikêkem bêlmêjî û derkeve. Ama ku bibe mirin ew jî ji sê cara paqijbûn û temîzbûn و ya 4 meh û 10 roja çûya dirêj be êwî bikin. Ew se. Wezat û eqraî bil ekserî bil ekserî ew ê em pirrî xwe bigirin. Ha min el eqraî û ve erbaet eşhur ve eşre. Ji çarmeytiyê û ji quru'a kîjan dirêj be. Eqra bikevin bêlmêjiyê paqij bin. Belê belê. Çima lienne kulle minhunne ala infiradiha her yek ji vana bi serê xwe yehtemîlu en tekûne zewceten. Dibe ku bibe zewc, dibe pîrek. Çawa yanî? Dibe ku ji çimkî mêrik pênc hevaş xwe seçmîş kiriye. Û ya xwe da seçmîş nekiribe jî mêrik miriye û evana awa çêbiye. Musulman bûne û awa çêbiye. Mirin çêbiye. Ê wê gavê evana nika mêrik hê seçmîş nekiriye. Dibe ku mêrik vana seçmîş bikirina. Di van bira mide dirêj be belkî di wan midayê de wî seçmîş kir. Na na mêrik miriye miriye ha mêrik miriye ha. Îca çima yehtemîl en tekûne zewceten çi ye? Mêrik miriye di berî ku îxtiyariya zewciyetê bike. 10 jinê mêrik in. Mêrik teq û mir. Musulman bû mir. Tamam. Evan jinikiyan êka kîca jina wî ye? 4 heb jinê wî ne. Tamam. Û vana jî 2 hebin. Tamam. Û mêrik jî seçmîş nekiriye. Ê piçik seçmîş nekiriye. Evan her daha jî îhtimala ku jinê wî bin îhtimala ku ne jinê wî. Piştik ev îhtimal heye hindî ew ê iddê çi bikişînin ew ê êk bi hemle bin. Ew ê iddê heta hemla xwe deynin nikarin herin mêr bikin. Û ê ku ne bi hemle bin heta 4 meh û 10 rojê xwe neqedîn ew jî nikarin mêr bikin. Çimkî belkî mêrik vana seçmîş bikirina. Her yek belkî belkî dibinê belkî de. İhtimala en tekûne zewceten û miriye çawa muhtemel bûna pîrekayî? Miriye? Sabır bike ez tişkî ji te bibêjim. Mêrik 10 jinî wî 7 jinî wî hene. Tamam. Û Musulman bû. Di İslamiyetê de jin gere 4 nîn bin. 4 zêdetir dibe? Nabe. Nabe. Peki û mêrik miriye îxtiyariya yekî jî nekiriye. Tamam. Eyvan jina çawa bin duruma wan? Tê kîja bêjî jin e, kîja bêjî ne jin e. Tu nikarî tişkî bibêjî. Mêrik miriye îxtiyariya mêrik ne destê te de ye. Tamam. Ha îca vana tev. Tev. Evana nika ê ku bi hemle bin. Iddê wan weta hemlê ye. Tamam. Ê ku ne bi hemle bin. 4 meh û 10 rojê xwe yê biqedîn ji xwe herin mêrê xwe. Tamam. Çêbû. Ama yani yehtemilu en tekune zewceten ew rûnan ya ku miribe mêrik miribe yehtemilu en tekune zewceten tu naba. Yekî mêrik ku berî bimire seçmîş bike. Dibe ku yek wana evanê ku her yekî Berî bimire ama miriye wana seçma wan heye tune. Berî mirinê hebû ama piştî mirinê ihtimal tune. Piştî ku dibinê nîkaha wî de mirine welew nîkah ne sahih be jî. İhtimala seçima vî merî ji vana re hebiye tune. Ew çaxê hebû. Berî mirinê hebû. Belê. Piştî ku miriye jî di wî halî de mane. Tu nikarî bî eviya awî ye eviya ne awî ye. Tevî wî ne. Tamam. Ez ona da. Belê belê. Bi en tuxtare. Bi en tuxtare feta. Minhunne ji van her da ala infiradiye tek û teka wî yehtemîlu en tekûne zewceten. Bi en tuxtare bata seçmiş kirin û fetahte de'et. Bata ji tarafê mêrik de bata seçmiş kirin. İhtimalî ye. Madem wisa be feta'teddu iddetel wefatî her yekî ew ê iddê wefatê têke berd. Û ve ella tekûne zewce. İhtimala ku bibûna zewca wî jî û ve ella tekûne zewceten dibe ku nebûna pîreka wî jî. Bi en tufarîqe tufareqe. Ew ê ji wan biqetiya fela te'tede iddetel wefatî. Ew ê iddê wefatê jî nekişandana ew çaxê. İca ev ihtimal jî ev ihtimal jî. İca me çi bikin? Fe'tîte bîmâ zükîre. Em ihtiyat bikin bi viya en iddê dirêj kîjan be em ê bidin ser wan. Fefî zatil eqraî em ê ku xwe quru û temîzlik bin in madatil eqra'u selasu sê quru derbas bikin qeble tamamê erbaete eşran berî 4 meh û 10 roja. Ekmele ew ê berî 4 meha sê qur'a derbas bikin jî ew ê dîsa 4 meh û 10 rojê xwe serê temam bikin. وما وإن مضت ال24 قبل تمام الأقراء إجا 4 meh û 10 rojê wan qediya hê sê qur'ê wan tamam nebûne أتم ew ê sê qur'ê xwe tamam. Qur'a tamam bikin ihtimala gebeyê. Kîjan ji wan dirêj be em ê serê tamam bikin. وإبداء الأقراء من إسلامهما معا إجا قروء wan ji ku tên hesabê wextê ku her du bi hev re bûn musulman. Ew إسلام السابق منهما ya ji mêr û jina kîjan ji wan berê musulman bûbe ji wê derê tê hesabê. Ew çû. ويوقف نصيب الزوجات نصيب van pîreka jî tê sekinandin. من ربع أو خمس ku mîrasa wî çi ji wan dike ji çaryekî ya ji heştiyekê çi ji wan ku kurê wî hebiya me çaryekî bû. Na ku kurê hebiya ji heştiyekî bû. Leme? Evlat. Evladê wî hebûna ji 81 bû ku tu nebiya ji 41 bû. Awê vî nesîbî were sekinandin ji mîrasê. حتى يصطلحن heta ku li hev bisalihin. Şima Ev jin bi xwe bi xwe li hev salih. لعدم العلم بعين مستحقه ji bo çünkü zanîna me kîjan ji van müsteheqe بعين مستحقه müsteheqê vî mîrasê ye nebeyliye. Heta ku ew li hev nesalihin ew malê wan were Ev sekinandin. hev salihin ev bin heşiyeka xwe muxtelif xwe pa hev parî kir me bidne. فلو لم يعلم استحقاق الزوجات للإرث eger belî nebû ka kîjan ji wan müsteheqê vê mîrasê ye كما لو أسلم mêrik musulman bî على ثماني كتابيات heşt heb pîrekê wî ehlê kitab hebûne وأسلم معه أربع منهن 4 heb pê re musulman bûn ومات قبل الاختيار و eviya mir berî ixtiyarê فالأصح أنه لا يوقف للزوجات شيء tiştekî ji wan ew mîras nasekine çima لجواز أن يختار الكتابيات çünkü dibû ku viya kitabiyata bijbarta çünkü pê re musulman bûne وتقسيم التركة بين باقي الورثة أو من ولو كما لو أسلم على 8 pîrekî 4 heb pê re musulman bûn Tamam. û mêrik mir. Tamam. Di berî ku ixtiyar bike. Çî vî mêrikî 4 pîrekî Müslüman û kitabî hediye ji kare ixtiyar. Tamam. Ha. Piştî ku ixtiyar nekiriye û miriye فالأصح أنه لا يوقف للزوجات شيء ji pîreka re tişkî nayê hiştinê. Çima لجواز أن يختار الكتابيات yani Evet. belki mêrik her çarê ku ilk kitabiyene ewan ixtiyar bike û ku bimire ji xwe wî da şûn Yani şu yani eyvan bijbarta çünkü pê re musulman jî bûne. Endî terîke ji bûna vana nayê sekinandin. Ew ê van çarê ku pê re ehlê kitab bûn musulman bûn ew ê mîrasê bidin wan û qalan Na, na. qalanê Tamam. terîke. لجواز Tamam. أن يختار الكتابيات فالأصح أنه لا يوقف للزوجات شيء ji bo jina re tişkî mîras nale. Nasekin. نيشتن چما لجواز أن يختار الكتابيات Hı. Ola bilir ki ku mêrik evanê çarê ku ehlê kitabê ne wana seçmiş bike Hı. ek wexta ku wan seçmiş bike ji xwe bimire mîras wan re tune dînê wan neyek. Ya. Dînê wan neyek elê. Ha. E ama Ji pê re bo tişkî nayêştandin. Îcayê çi be ez olan pê re musulman bûne way. 4 Müslüman bûne 4 Müslüman nebûne o ixtiyariya kesê jî nekiriye û miriye. Tamam. E peki belki mêrik ewan çarê kitabiye seçmiş bikine awê gavê çara ku wan seçmiş bike ji van çarê Müslüman bûne ji wan re mîras namîne. Tune ye. E ku musulman bûne, çare ku musulman bûne dibe ku wan bijbarta bira mirasê bidin wan. Ku çarê Müslüman seçmiş bike miras heye ji wan. E her ya. İhtimala ku çarê kitabî seçmiş bike ica miras Tune. kitabî ara tune ye. Ha. E mi çi bikin nikare heye tune ne Ha. belliye. Ne belliye? İhtiyariya mirik desê me de na. Ha. Wê gavê me çi bikin ومات قبل الاختيار فأنه لا يوقف miras nayê sekinandin للزوجات شيء Tamam. كما لجواز أن يختار الكتابيات ويقسم التركة بين باقي الورثة. Ha. Demek mêrik kitabiya seçmiş bike ji miras wan re tune. Ew miras were taksim kirin nava warsa da waris gune ne bira leviya van pîreka nesekin. Belê. Yani şun leviya wan nasekin tişkî narî pîrek. Belê. وقيل يوقف لهن ew were sekinandin qîlek gotiye ji wan re miras were sekinandin. Çima lienne istihqaqa xeyrihinne nesîbuhinne geyru me'lûmin. Istihqaqa xeyrê ehlê kitabî ya, xeyrê ehlê kitabî ya, ew jî ne belî ye, ji ber ku ne belî ye ew ê bê sekilandin. Belê. Bes. Ez olam. Tu zanî, dixwazî bes. Bes e. Ama bi rehe ev re. Tamam. Esabekumullahu xeyrin kesîr.